Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anag pailingad itinagan nga Abner at Agalaunyon. Ngamsakbay na intay man paibasa dagitoy akablaaw. Shout out kadagiti Team Makulit ditoy Hong Kong. Isu da Judes Bisnan, Rona B, Julian Malonga, ken Rice Bantao from Feng Bisnan. Happy birthday Cyril Jeff Castañeda. Ken shout out iti Medina ken Castañeda family from Floresma Castañeda. Pamilya Baingan iti Santa Lucia Ilocos Sur from Desiree Sakatani. Datol family dita Cagayan Valley from Gina Datol. Shout out iti anak ko ani Regine Gonzalez nga ada di Singapore ken iti inaanak ko from Resi Takmo Aliado. Advance Happy Mother's Day to my mama Manette Villaseñor from Rosemary Villaseñor. Happy birthday kada Roderick Habon ken Marvin Habon from Kuya Leopoldo Habon Jr. iti Bahrain. Badungen, Gamlusen, ken Galiato family di Tagamo Isabela from Laok-Laok Vlog iti Malaysia. Kabaranggayak di Talupa Kasibo, ken shout out kadagiti amin nga OFW from Lani Bangleg. Passion family di Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Passion. Shout out kada Rose Ann Confieso, Jasmine Rivera, ken Diana Rose Eneha. Shout out kadagiti taga Cabecera 2, especially ni inang ko. Kasama to ni Divine Facon nga da ija Ilocos Norte, ken gagayam ken relatives ko dito'y Singapore from Revelina Riñon.
Shout out kada Ma'am Connie Tan, Ma'am Jel, Ma'am Lynn, Ma'am Shelo, Ma'am Lely, Sir Ron, kan Sir Carlo from Tony Santos. Shout out iti Cordoba family iti Madela Quirino, lakay ko ani Ryan Gomez, anak ko ada Kaiven, Kendra, ken Christian Gomez from Sunshine Gomez. Reynaldo family dita San Vicente Alaminos, Pangasinan from Renato Reynaldo Jr. Brave Ramos ken friends ko dita Macau. Lomboy family dita Ribsuan, Nagilian, La Union, ken relatives ko dita Baguio City from Brian Ephraim Lumboy iti Vancouver, Canada. Happy 50th birthday ka ni Alfredo Apil Jr. dita Bolo Tabok from Shans Padilla. Amin a listeners dito'y Pinya Jadi from Daisy Yagyagon. Molina family, kastamat ni Tatay Usting, Mama Rosita, Yasmin kan Inang Saning dita Bulawen, San Fabian, Pangasinan from Marilyn Corrada. Shout out kadagiti amin Akudil Group iti P5 Divisoria, especially the Grace Arconcil, Mary Jane Lalas Pimentel, Iming Anan Insan Canas daughter from Benigno Buen iti Neo Bahrain. Shout out kadagiti estudyante ti Apayao State College ti Taluna Apayao nga taga Kalanasan Apayao from Heartland Supil. Makablaawan pa ni manang ko Angel Jacinto Miemban iti Saudi Arabia, kan amin at taga Bella Luz San Mateo Isabela from Jacinto Wensor U. Intay nga ro din ituloy abasaan ti surat ni Abner. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan nga Abner at taga La Union. Naawis mo tiriknak amang ipatulod iti padas ko, barang makaipaay iti adal kadagiti padak adumdumngeg. Kat sapay lakuma, tamapilimet ama idrama. Innem kami nga agkakabsat manang, kat marigatan dananang kentatang amang isakad iti panagbiagmi. Iso a pinagnaeddak iti balay ti kasinsin ni nanang. Agmay sa ngaminan ti kasinsin ni nanang dito'y Pilipinas, gapo taada aminan iti abroad dagiti anak na, ken nabayagan a pimusay ti asawa na. Gapo ta kayat ko ama ituloy ti panagadal ko, immanugutak iti singasing ni Auntie Ising nga agnaed akon iti balayda, ket ison ti mangpaadal kanyak, basta tumulungak iti negosyo da. Rugyak nga ron ti agsalaysay, idi adda akon iti sekundarya. Agtawanak idin iti 15. Nasaya at mat ay manugot ka nga umayag na dito'y balay, Abner. Kaya't ko ngamin ti makapagtuloy nga agadalan ti. Amok kami na marigatan na namang isaka di ti panagbiag mi dananang kentatang. Gaputan nagadu kami nga kakabsat. Kat sigurado pagsardengan da kong nagadalin to no maya pa nagsisarak. Naibaga nga rod kanyak ni nanang mo dayta. Iso nga imbagak nga alaan kalaangan iti puder ko. Tapno adakad kaduak dito ibalay. Kan ada katulungak iti bagasan apwestok iti palingke. Kat dakila pagyamanak dayta asing-asing yo anti. Manipot ita, siya kung ti kadwayo dito balayo. Kan tumulong ak mo ti pwesto yun awan klasik. Kan tumulong kamutan kadagiti trabaho dito balay. Amumot nga awan katulong ta. Wananti, tumulong ka talaga. Kas pang subad ko iti panang pa eskwela yo kanyak. Napahanan iti pwesto na ni Antising. Rugyak mo't tagtrabaho diti balay na. Inton umay alawas pa mo tirug iti klase. Iso ang maaramid kunton dagiti rumbang ang maidalimanat ko diti balay na anti. Ay, kaasimot ni anti. Agmay-may sa diti balay na. Apay nga tadi na kaya ti mapanidya ayan dagiti anak na iti abroad.
Kaya't nakitintag may sa ditoy. Sa bagay, addaak mo ta nakadkadwa na ita. Iso arumbag lang ay karigata katong palin ti amin nga ipaaramid kan ibaga kanyak na anti. Tapno maay-ayo mo't iti panagnaid kundi iti balay na. Kaslay ta ka lang ang makita dito ya. Wen, ita lang nga umayak makipagnaid kin na antik nga ising. Ah, siya gayam ni Larma. Akaruba tayo. Syakmat na Abner. Kasinsin ni nanang ko na anti ising. Kasta ka di? Nasayaat mo tayo may ka. Tapno ada kadwa ni anti ising dito balay na. Kanayon nga nga awan tao dito eh. Takanayon mo't ni anti ising iti pwesto na iti palengke. Wen nga rod. Nasayat mo tanam ammo ka, Lerma. Ita, addan gayim ko dito lugar da anti ising. Ag-eskwela ka mo't ditoy? Wen, ininrol nak ni anti ising iti pagadalan nga asidag dito ayan nyo. No kasta, agpada tangarod iti pagadalan. Nasayaat mo't, tapno ada kadwak asumrot tunggal ada klase. O sige, kanayon tong agkuyog ta amapan iti pagadalan, Lerma. Kumusta tinagmalam akaadam diti balay, Abner? Nasayat mo't anti. Nakadalusa kong dito balay, kandi ta paraangan. Nasayaat mo't barok. Ay, pasensya kan. Talaga nga adu ti wara, tadyak masangot agdalos. Makumi-kumak ngamin iti pwesto kiji tiyendaan. Nang runa no aldaw ti tiyenda, adu ti aggatang. Di ka agdanag anti. Siya kung ti makaamo dito balay. Naidalimanag kong to aminen sakbe amang rugi ti klase. Ay, ipudno gayam ti ko na ni nanang mo ang nagagat ka talaga. Iso adyak agbabawi iti panagnaed mo ditoy. Namnamahan nyo nga aramidag ti amin na bilin nyo, anti. Nasingpet ni Auntie Ising, manang Emmy. Katjak agbabawi iti panagnaed kon iti balay na. Nang runa pa'y taison timang paadal kanyak. Idi damo, addaak lang iti balay, manang. Ngam idi awan una yan ti matrabaho iti balay, pasaray ibaunnak ni Auntie nga agbantay iti pwesto na, nukas jay nga danasken nga aramidan na. Maragrag sa kanakmet nukas jay manang. Tapno saan laeng nga iti uneg ti balay ti ayan ko. Ngem adda dagiti gundaway asum ken lata ti iliw ko kadananang. Kastametten kadagiti kakabsat ko. Timang patpatib karlaangan kanyak, ket ti tarigagay ko ang makaturpos iti panagadal ko. Tapno mayaon ko ti pamilyak iti kinarigat ti biag. Kumusta kan dito'y balay ni Antim nga Ising, anak ko? Nasayat mo tatang? Nasingpot na anti Ising? Kahit ipanagadal mo ngay anak, saan ka di ama ikaw ay tipagadalan niyo? Saan mo tatang? Nasayat mo't amin nakaadalak? Oray na amuda transferi ak lang iti day pagadalan? Alak, tagsinsingpot ka dito'y anak. Mailiw una yun kan kadananang mo. Kastamat tandag iti kakabsat mo. Oray siyak mo tatang?
Ngam ikarkarigata nga iliw-liwag ti iliw ko kada kayo. Tapno maituloy ko ti panagadal ko babaen ka ni Auntie Ising. Iti kasta, makatulong aktumutan kada kayo. Pasensya kan anak ko. No imanugot kami kan ni nanang mo nga umay kan makipagyan dito'y balay ni Antim nga Ising. Amo mo tirigat ti panagbiag tayo. Kan may sa, kaya't may makapagtuloy ka iti panagadal mo, Abner. Maawatak tatang. Awan ti rumbang nga ikiddawan nyo iti pasensya. Di kay agdanag. Ikarigata katunoyin ti amin nga arapaap ko. Iti kasta, maiyaon kayo a pamilyak iti kinarigat. Abner, agar mo sarkan, kalpasan na, mapan kay ti ayan di may sa asuki tayo. Ibagam ama i-deliver inton madamdama dagiti order da bagas. Ad na ngamin klasik, Auntie. Ang mga numaladawak numapanak pa ijay. Iso nga rod nga agawa am timangan tapno makapan ka pa ijay sakbay asumrek ka ijay pagadalan. Auntie? Masapol ama ibagam, ta mga nukunada asan tayon nga i-deliver. Na-delay nga min jay truck ang nag-deliver iti bagas. Sige nga rod, Auntie. Mapan ko ibaga. Darasam, tapno saan ka amaladaw iti pagadalan. Uwan, Auntie. Oy, Abner, apa na lang daw ka asimro kita'y bigat? Napanamaya? Lerma? Kunaknog kuyog ta asumrok. Ngam kunamot ni Auntie Ising ngay muna kamot kanon. Apaya sanak nga inuray. Adda nga min nang ibaunan kanyak na Auntie Ising. Iso ana sa apak arimwar. Kaskas di analadawak matlat ta. Anyamot ta ni Auntie Ising. Amunamot nga da klase mita. Apay nga imbaw na kapaylaong. Jak manam mo. Kaslasim mabali to ugali na Auntie Ising. Najak tong palan ti ibagana. Agungot-mot adagos. Iso nga oray na da klase na ibaunnak. Masapol atong palak. Kasi kamot, Abner. Kunak man nun nasingpot ni Auntie Ising. Istrikto mo't gaya mo unay. Sana bali, Lerma. Tong palak lata amin ni ibagana. Basta't importante, makaadalak lata. Bilibak kan ka, Abner. Gapoy ti tarigagay mo ang makaadal. Agsak-sakripisyo kalata. Kat tinasakit. Saan nga mo dagiti dadakkel mo ti kasta mapaspasamak kan ka? Diyak kahit ang maamuan da, Lerma. Ang mga no pagawidin da, kadya kon makapagtuloy nga agadal. Iso adyak kahit ang maamuan da. Ay, makabannog. Abner! Abner, ayan mo! Apay ka di, Auntie. Agidasar kan tamangantan. Saan pa analinay dyan na po yan, Tising? Anya? Nay, anya't inararamid mo ngay. Rumbang kumaan nakalutukan. Tamo mo ta na banuga ka nagapo iji pwesto. Pasensya kayo la ko man, Auntie. Inlepas ko pa yung aminta assignment ko apama na si Mang Petak. Iso naladawa ka nagluto. Ne, saan mo samotan nga amunoan niya ti prioridad mo, Abner? Pasensya kayo, Auntie. Laglagi pam asyak ti mang papaadal kan ka. Ha? Masapol nga amin nga ibilin ko tong palam. Kanaskan adagiti trabaho dito ibalay ti prioridad mo. Sakbay ti sabali. Auntie Ising? Mabalin mo mat nga aramidan amin dagita into drabi eh. Di ore man agpatpat nagkangagar aramid iti assignment mo no iso. Di nakpagpungtutan, Abner. Kaya't mon samot ti agsublin iti puder dagiti naganak mo. Ibagam laang,
Sa anak anarigat akasarsarita. Ni, saan na, auntie? Pangasiyo, ta saan dak kumapagawidan iti lugar mi? Pasensya kayo, auntie. Saan na maulit? Rong bang laang. Tano saan? Pagsardengan kan nga agadal. Tandaan abday ta. Iti panaglabas dagiti aldaw, kabayatan ti panagnaed ko iti balay daan ti ising. Rimwar ti saan anasayaat nga ugali na, manang Emmy. Kanayon nga iparupa na, nga isu ti mangpapaadal kanya. Katrumbang laeng asurot at amin nga ibilin na. At dapay dagiti kanito nga agabsentak iti pagadalan manang, gapu iti kinaadu ti pangibabaunan na kanyak. Uray amuna nga adda klase. Ngam amin dagijay ket inan-anusak manang, tapno dinak pagsardengan nga agadal ni Auntie Ising. Saan nga amo dananang ti mapaspasamak kanyak manang? Ken awan ti panggep ko amang ipakaammo kadakwada. Tadyak kayat apagawidan dak, ket jakon makapagtuloy nga agadal. Agingga ang nakaturpusakon iti sekundarya manang Emmy. Nakaturpos kan iti sekundarya. Uray saan ka siguro nga agkolehyo? Tulungan naklaangan iti pwesto iti tiyendaan. Auntie, pangaasiyo ko ma. Pagtuluyan dak kumalat iti koleyo. Sana bali, tatumulong aklat iti pwesto. Saan ka kumana pagtuluyan kat? Marigatan ak ngamin na iti pwesto. Bakit akon? Tinasayaat, mangala tayo iti kaduayo iti pwesto, Auntie Ising. Katsyak, tumulong ak tong galawan ti klasik. Tapno saan kayo una ay mabannog? Ay, amang ano makaala ka pa iti agtatakaw. Narigatan. Auntie, masapol nga agtalik tayo iti alain tayo akadwa tayo. Makita tayo mat no nasayata tao kabayatan nga agtrabaho kada tayo. Ay, narigat ti agtalak itan na panawan. Adon ti agtatakaw. Sana bali, tada kayo mat ang nakabantay, Auntie. Sana basta-basta makaaramid iti maikaniwas ti maala tayo akatulungan nyo iti pwesto. Anya ti planom itata nakaturpos kan iti sekundarya, Abner? Kaya't ko tagtuloy iti koleyo, Lerma. Isa nagpakpakasi akin na Auntie Ising, apagtuloyin nak iti koleyo. Kat, anya nga iti kunana? Manugot mat. Ada apakaasi tinapasamak sakbay nga manugot. Oh, dinasayaat nga rod no kasta. Amom, oray no kas dito ugali na Auntie Ising. Adalat na italimang akin na imbag iti puso na. Kat no saan ko anaanusan ti kas diya kababalin na. Amang ano saan ako na nakapagtuloy pa nag-eskwela. Bilibak nga rod iti anus mo. Agasam, mano atawan ang nagsakripisyo ka tap na makaadal ka laang. Talaga kayat mo ti makaturpusan niya, Abner. Wen Lerma, para iti pamilyak. Inan-anusak tinayadayo kadakwada, oray jak kumakabailan. Ngamita, adto yung tibunga ti amin na sakripisyok. Katsapay ko ma, ta makaturpusak tumot iti koleyo. Namnamaam day ta. Itapahay tayo manugutan ni Auntie Ising apagadalan na ka iti kolehyo. Sigurado, matunoy mo to amin nga arapaap mo iti biyag, Abner.
Abner, imawag dagiti anak ko nga day balasiw tao. Panawon ka nun tapno mapanak mo't agbakasyon iti ayanda. Di nasayatan ti, tapno makaaliwaksay kayo met. Mano atawon natin negosyo lang tininto na rin nyo. Masapul nga, relax ka nagpasyar kayo kumamot tin Amo damat ajak na isam iti kakasta bambanag. Anti, kaano kayong tupay nga agpasyar? Ngagpalai lang. Inton saan kayo na makapagna? Inton nakapsot kayon? Panahon mo tentap no makadinayo dagiti anak yo kan apo ko yo, anti. Kat kasanon nga iti pwesto iti tiyendaan. Di ka agtanag, anti. Jack baybe anti negosyo yo, kabayatan ti kaadayo iti balasiw tao. Itapay, taadan matalik akadwa tayo iti pwesto yo. Sige nga Rod, sikapay lang ti maka mo iti amin kabayatan ti kaawan ko. Ammom dagiti prioridad mo Abner. Ammomon ti kayat ko asawan. Di kay kadiagdanag, anti. Siyak ti makamoy ti amin. Bastaag-enjoy kayo ti panagtalinay ti balasiw taaw. Hello, tatang. Hello, anak ko. Kumusta kan? Nasayat mo, tatang. Imbag man tayo mawag kayo. Kumusta kayon? Ganda giti kakabsat ko. Nasayat kami mo't dito anak. Imawag akta na damag ko nag-abroad gaya man na antim nga iseng. Huwag, tatang. Pinagbakasyon na kita anak na ibalasiw tao. Di na kumakayat ti mapanta, di na mapanawan ti negosyo na. Imbaga ka siya kung ti makamoy ti amin. Kasta ka day anak ko? Huwag, tatang. Mawag nga ni Manang Larry. Jay may sangay nga anak na. Kat nagpakpakasi akong binsirot kano na anti ising. Nga agbakasyon ni Jay. Tapno makadinada kano kabayatan na si Bibiyag pay. Naimbag man ta na kumbinsir mo anak. Iti kinabayag ti kaadda kon iti dan na anti ising. Amo kon ti ugali na, tatang. Iso nga amok ti inararamid ko. Tapno makumbinsir ko. Kat day Jay. Iman nugot met. Basta dyan ka no ba anti negosyo na. Kastamo ti balay na. Ay na Abner, dakkel a responsibilidad tinapanawan na ken ka. Kabaalam ka day. Sa payagis eskwela ka pay mat nga rod. Kabalak, tatang. Kan adantal kan may tinegosyo na anti. Dahito hindi pang subad ko kadagiti amin at tulong kanyak na anti ising. Nang runay ti panang paadan na kanyak, tatang. Mala, aganad ka nga rod dita anak ko. Di mo baybayan dagiti responsibilidad mo dita. Kang runaan ti panagadal mo. Ikumusta na kaming tulatan kan ni Antem no umawag. Huwag, tatang. O sige nga rod, aganad kayo mo dita. Kumusta langan ka ni nanang? Kastamotan ka dagiti kakabsat ko. Nagbayag mo tin na sumbatan ni anti ising ti awag ko. Hello,
Hello, Auntie Ising. Kumusta kayon? Ay, saan ana saya ati kasasaad ko, Abner? Ha? Nakapsuta ko. Jaksan ka ba ti agawid dita Pilipinas? Auntie, saan niyo apilitan no diyo kabailan? Agpapigsa kayo kit di dita. Tapno maagasan ang naimbag tirikrik-naan nyo. Kumusta ti negosyo? Mga na baybay amutan, Abner. Di kay agdanag, Auntie. Nasayaat mo ti taray ti negosyo. Di kayo nagpampanunot. Agpapigsa kayo kit di tapno makaawid kayo ton diti Pilipinas. Kaya't ko launay ti agawidin. Ngam di dakmat palubusan nagiti kasinsin mo ditoy. Nasaysaya at kanunod daak ditoy. Tapno mataming da ka na imbag. Wanmat ngamin, Auntie. Basta agpapigsa kayo tapno nagkikita tayong tumanan. Sige nga, Rudan. Makamukha ditan. Di mo baybay ang tabalay kan ti negosyo. Barang makaawag ak tumanan. Apay kit di na saan kayo makaawag manan niya, Auntie. Talaga kami na amarik nakakapsuta kon kanakan. Ha? Am kag nga mga numataya koon. Anya? Auntie, mabalin ka di? Saan kayong agsasawi ti kasta? Saan anasaya ti kasta nga ibagbagayo? Ikagkagumaak mo ti agpapigsa kanakan. Nga marikrik nakakapsutak. Iso nga agyaman akunay ta imawag ka. Kaya't ka abilinan. Auntie? Denggam na imbag. Dagiti ibagakan ka, Abner. Dumngag ka. Sige nga rod, Auntie. Dumngagak. Tatang, pang-aasim na song batang kumati cellphone. Pang-aasim, tatang. Hello, Abner, anak. Hello, tatang. Nakaawag ka mo't anak ko. Adasan na napinta sa damag, tatang. Natayon na, Auntie Ising. Anya? Un, tatang. Imawag kita ni Manang Larry. Na ospital gayam ni Auntie. Ngamdinan nalasatan ti sakit na. Nakasaang mo tanday taadamak, anak ko. Un nga rod, tatang. Malidayanak launay. Sapay umadan ti graduation ko. Kaya't ko kung mga isagot kan ko na ti diploma. Kastanda ti panagyaman ko ti panang paadal na kanyak. Ngam di namutan na uray. Anak, Saan tayo na makita pa ni Auntie uray ti maudi agundaway, tatang? Tasigun ka ni Manang Larry. I-cremate da kanon ijibalasiw tao. Saan da kanon nga iyawid dito'y Pilipinas? Happy graduation, Abner. Kastamot kan ka, Lerma. Oh, apay analiday ka. Saan ka kadi anaragsak ta nakaturpos kan iti kolehiyo? Saan man? Naragsakak. Malagip ko lang amin day da, Auntie Ising. Iso ko matimay sa kadagiti kang runana pangisagutak iti diplomak. Ngam bimusay maten. Sumagbamanong aldaw sa kweti graduation.
Di kan agladingit. Amo, sa di naman ti ayan ni Auntie Ising ita, naragsaken, tanaton oy mon ti may nga ar-ara paapam. Ti agturpos iti kolehyo. Sa bagay, amokmot kit di naragsak na anti iti sa di naman nga ayan na. Kat pagyamanak launay, gapo kadag iti ado na itulong na kanyak, kas tamatin iti pamilyak. Abner, Kat kas itin karikan ko na iti si bibiyag pailaang. Imanihar ko na imbag tinegosyo na panawan na. Kastamutan nga aywanak ti amin na panawan na dito Pilipinas. Tano bilang lang ta agawid dagiti kakasinsin ko. Awan to ti maibagada kanyak. Pimusay day di Auntie Ising, sumagmamanong aldaw sakbay ti graduation ko manang Emmy. Nupay nalidayak gapo iti ipupusay na. Dakkel matapagyamanak dagiti na itulong na kada kami iti pamilyak. Gapo tawan panggap dagiti anak na nga agawi dito'y Pilipinas, impaimadan kanyak ti negosyo anapanawan day di Auntie Ising. Kat isuitan ti kang runaan a negosyo nga asikaswag. Adamoten sumagmamano a branch ti negosyo a napanawan day di Auntie Ising. Adamoten pamilyak manang Emmy, kat iti balay ni Auntie Ising ti pagnanaedan mi, gaputain talakmeten dagiti anak na kanyak, ti balay a naipundar idi day di Auntie Ising. Gapo iti bendisyon ti namarswa, kan tulong day di Auntie Ising, nasaliwanwanan ti panagbiag mi manang, agraman ti pamilyak. Siyakmeten ti mangpapaadal kadagiti kakapsat ko, kat subsubadanda, babaan iti panangtultulong da kanyak iti negosyo mi. Pudno unay tay pagsasaumanang ngano adarigat, addamot nam ay nga agururay, basta amum ti agsalukag, ken natibker ti pamatim iti namarswa. Daytoy ti pakasaritaak manang, toy pagayam mo, Abner. Pagayam ko nga Abner, pudno unay ti kunam, ano adarigat, addanam ay. Kas iti napasaram pagayam ko, nagsakripisyo ka, ken inanusam ti ugali day di Antim nga Ising tapno makaadal ka, kat matunoy mo dagiti arapaap mo iti biag. Ita ap-apita mon ti bunga dagiti sakripisyom pagayam ko. Kat ita anapanaknakam nga iti likodan ti kasjay akababalin day di Antim nga Ising, adamot gayam nakatalimang a kinaimbag iti puso na. Sapay la ko mapagayam ko, tagtultuloy ti kinarang ay ti negosyo nga impatawid ken ka day dinagawan nga Antim. Alakastan pagayam ko kat agyamanak iti panangibinlay mo iti padas mo iti programa tayo. Dagiti tugo iti dana tibiyag. Tintun mapunas dito'y lagi dagiti naglaban